Ac I ffwrdd â ni yma yng nghanolfan Gneifio Meirion, yr her ydi Bwyellwyr yn erbyn y Cneifwyr mewn ras gyfnewid. A tro yma mae gennym ni'r hynafiaid o ran y Bwyellwyr yn erbyn yr ieuenctid o ran y Cneifwyr. Mae chi, fan hyn Julian Davies, a o ie, dacwch chi, lun o Meirig Rhys yma yn gorffen yr oen cynta wedi ennill yr adran iau yma ar y dydd llun, ar dydd fawr, mae'n rhywun yn y sioe fawr fan hyn. Nesa ato fo bydd Sam Bridgewater o ran y ras gyfnewid yn fan hyn. Chydig iawn o drawiadau ar ôl gan Julian, a wedyn symud ymlaen rwan i Rob ydy'r Bwyellwr fan hyn, tra bod Sam Bridgewater, Rob Owens a Sam Bridgewater sy'n herio I gilydd nesa. Mae o eisiau wedi troi Rob Owen ac yn bwrw trwy'r prenna yn eithriadol o gyflym ac yn dal fyny efo'r Cneifwyr Sam Bridgewater. Ynta newydd orffen fawr iawn o drawiadau ar ôl chwaith gan Rob Owens os o'n i'n dweud, ond mae'r Cneifwyr nesaf, sef Ben Edwards eisiau wedi dechrau mewn i'r pren a Paul Bufton wedyn. Rhain ydi Bwyellwyr yn dyffryn gwy. Maen nhw wedi bod yn gweithio lawr yn yr adran cefn gwlad na dros yr wythnos yn gwneud arddangosiadau yn ymwneud â'r diwydiant coed a fforestydd. Dipyn o gynnwr fe fan hyn rwan gyda'r Cneifwyr ifanc yma yn cyfnewid unwaith eto. A da ni draw at Jamie Farmer fanna o ran y Cneifwyr, a wedyn yr Bwyellwr dwytha ydi Brad Turner yn ta wedi dod yr hol ffordd o Queensland yn Australia ac yn bencampwrdd i'r tair gwaith ar lifio coed. Ond fan hyn y Bwyell sy'n cael ffafriaeth. Dyna fo, y Cneifwyr wedi gorffen, y Cneifwyr ifanc. Jamie Farmer, a wedyn chydig bach o drawiadau. Mae'n dod yn nes ar y Bwyellwyr, chwarae teg fawr iawn yn ddi y tro yna a'r gynulleidfa yn gwerthfawrogi'r ymdrech yma yng nghanolfan Gneifio Meirion ar y prynhawn difyr yma, y prynhawn o hwyl ar y dydd Iau yn y sioe fawr. Ac I ffwrdd â ni efo'r ornes nesaf rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Y Bwyellwr cyntaf, gan I Luke Bray o Bwyellwyr Dyffryn Gwy. Mae o'n cael hwyl dda iawn arni. Ras gyfnewid ydi hon rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr. Y Cneifio yn y pendrawn yma Billy Powell nath ennill yr adran hun yn ystod y sioe. Ond mae'n agos iawn ar un o bryd rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr ydi. Ac am unwaith, swn i'n synnu bydd y Bwyellwr yn gorffen yn gyntaf. Na, wir. Dyna fo chi Billy Powell ar hyd yr oen gyda lawr. Fawr I ddewis rhywbeth ddau o'n nhw fel bynnag. Felly'r nesaf o ran y Bwyellwyr ydi Finley Davies a'r Cneifwyr ydi Ellis Rhys. Na, Rhys Davies trwy'n pica di hwnna. Ond beth bynnag, na fo Rhys Davies di hwnna trwy'n pica fel maen nhw'n galw fo. A Finley Davies yn cael mynd trwy bethau fan hyn y ddau iawn. Yna 12 mae'n debyg o'r bon cyffio yma yn cael ei paratoi bob blwyddyn ar gyfer cystadlu ar hyd ac ar led. Ac mae'n gyfartal ar un o bryd. Mae hon yn gymal cynhyrfus dros ben a'r gynulleidfa dod tu ôl y Bwyellwyr rwan. A pwy sy'n cneifio ar hyn o bryd? Dewi Jones ydy'r boi fach sy'n cneifio. Ac yn ei erbyn o mae Jake Bufton sy'n adnabyddus yn lleol. A mae o eisiau wedi troi ar gyfer yr ail ochr. Tra bod y Cneifwyr yn dal yn gwneud ystodiau hirion. Mae'n hyn ar yr ochr gyntaf ac yn troi. Felly, mae'n edrych yn debyg o bosib yn bydys. Bufton yn curo'r Cneifwyr am fan hyn. Gan I weld beth sy'n ar ôl o ran y Cneifio. Cawn 1, 2, 3 ac yn lawr â hi. Fydd I Dewi Jones. Ac wedyn fydd hon trosglwyddo'r am hynna I Ellis Rhys. Na, mae drawiad am drawiad rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr ar hyn o bryd. Rowan Luxton sydd yn ddwy waith bencampwr y byd y Timber Sport. Ac yn fan hyn yn ei erbyn o mae Ellis Rhys, un o'r teulu Rhys yma'n troi rownd y gornel. Yn ta eisiau wedi troi Rowan Luxton. Mae'n mynd I fod yn agos yn tal llithro. A'r Bwyellwr! Rowan Luxton yn curo o ryw eiliad bach neu ddwy. Ellis Rhys fan all yn gyfarchadau mawr I Bwyellwyr y Dyffryn Gwy. A dyma ni ag I ffwrdd â ni felly ras gyfnewid nesaf rhwng y Bwyellwyr a'r Cneifwyr yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Y Bwyellwyr
Cwm Martens o Wlad Belg. Wedi bod yma sawl gwaith o'r blaen. Cneifwyr yn ei erbyn o, pen arall na, ydy Tigel Bam, sef rheolwr yn Seland Newydd. Yn ter ychydig bach yn aramach, boes bach, mae'r Bwyellwyr ma'n ei dreadol o gyflym eisoes. Ar hanner yr ail foncyff mae Matthias o Weriniaeth Czech. Andrew Morris ar yr ail gneiddiad rwan, ac eisoes y Bwyellwyr yn troi ar ochr gyntaf y trydydd foncyff. Glenn Penlington ydy hwnnw, y bachgen lleol. Nes eto Bwyellwyr hwy yn troi i'r ail ochr rwan, gorfod bod yn fanwl eithriadol gyda'r Bwyell na Andrew Morris yn gorffen. Felly mae'r Bwyellwyr ar hyn o bryd sy'n newydd gwblau'r trydydd allan o 4 foncyff yn achub y blaen o bellfor ar y Cneifwyr. Pwy di'r Cneifwyr nesaf? Y nesaf ydy o Alwyn Mancini ydy o, welwch chi, a wedyn, ie, mae 'na ryw chydig bach o dwyll yn digwydd yn fan hyn, achos mae 'na 2 Cneifwyr yn cneifio ar yr un pryd. Ie, Phil Price a Alwyn Mancini, a hyd yn oed wedyn oedden nhw'n bethu curo y bachgen o Wlad Tasman, sef Dale Baines. Ie, dyna ni felly. Ie, hwnna mor gyflym, o'n i'n methu cadw fyny efo enwau pawb wedi gwir i'w cyflwyno nhw cyn bod yr ornest drosodd. Felly, llongyfarchiadau mawr ar Brynhawn o adloniant difyr dros ben yma yn ganolfan Gneifio Meirion i gwblhau y digwyddiadau ar y dydd Iau.